Moni nonse, ine ndine Deacon Justin Malewezi Jr. kuchokera ku Liverpool Diocese, United Kingdom. Lero pa 21 July 2025, lolemba la Mulungu wa 16 pachaka. Mawu oyamba a m'buku la Exodo owerenga ndi a Mr. Benedict Chadzutsa, ochokera ku St. Gerard Parish, Archdiocese ya Birmingham, United Kingdom. Mawu oyamba a m'buku la Exodo mutu 14 ndime 5 mpaka 18. Atamva kuti anthu athawa, Farao mfumu ya ku Igupto pamodzi ndi nduna zake zonse adasintha maganizo pa za Aisraeliwo ndipo adati, kodi ife tachitapo chiyani pamenepa? Talola Aisraeli kuti athawe ndi kuleka kutitumikira. Pamenepo Farao adakonzetsa galeta lake la nkhondo ndipo adauza asilikali ake kuti apite naye limodzi. Adatenga magaleta amphamvu 600 pamodzi ndi magaleta ena onse ndipo adayika atsogoleri pa magaleta onsewo. Chauta adaumitsa mtima Farao mfumu ya ku Igupto ndipo iye adawonda Aisraeli pamene Aisraeliwo ankachoka monyada. Aiguptiwo ndiye kuti akavalo ndi magaleta a Farao, oyendetsa magaletawo, okwera pa akavalo ndi gulu la nkhondo la Farao adalondola Aisraeli aja nakawapeza pamalo pomwe adamanga zithando paja, pafupi ndi Pihahiroti, moyang'anana ndi Baal-zefoni. Tsono Farao atayandikira, Aisraeli aja adaona Aigupto akuwalondola ndipo adachita mantha kwambiri, nayamba kulira mofuwula kwa chauta. Adamfunsa Mose kuti, kodi n'chifukwa chakuti ku Igupto kudalibe manda, kuti inuyo mutifikitse ku chipululu kuno tidzafe? Mwatichita chiyani potitulutsa ku Igupto? Kodi ife tisadachoke ku Igupto sidakuwuzirenitu zimenezi? Ife tidanena kuti mutileke tikhalebe akapolo a Igupto. Zidatikomera ife kukhala akapolo kopambana kuti tifere ku chipululu kuno. Apo Mose adayankha anthuwo kuti, musaope, limbikani, ndipo muzingopenya zimene chauta achite lero lino pofuna kukupulumutsani. Aigupto amene mukuwaona lerowo simudzawaonanso. Chauta ndiye amene akumenyereni nkhondo, inuyo simuchitapo kanthu konse. Apo chauta adafunsa Mose kuti, n'chifukwa chiyani ukulira kwa ine? Awuza Aisraeli kuti aziyenda. Tenga ndodo yakoyo ndipo utambalitse dzanja pa nyanja, kuyigawa nyanjayo kuti Aisraeli awoloke powuma. Ndidzawumitsa mtima Aiguptowo kotero kuti adzalonda Aisraeli ndithu. Ndipo kugonjetsa kumene ndidzagonjetse Farao pamodzi ndi ankhondo ake, magaleta ake ndi oyendetsa ake yomwe, ndidzapeza nako ulemerero. Aiguptowo adzadziwa kuti ine ndine chauta akadzaona amene ndipambanire Farao ndi magaleta ake ndi oyendetsa ake. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu amthenga wabwino
monga adalembera Mateyo. Ulemu kwa inu Ambuye. Mateyo 12 kuyambira ndime ya 38 mpakana 42. Pamenepo aphunzitsi ena amalamulo ndi Afarisi ena adauza Yesu kuti, Aphunzitsi, tifuna kuti mutionetse chizindikiro chozizwitsa. Koma Yesu adati, anthu a m'badwo uno ndi oyipa, ndi osakhulupirika. Amafuna kuona chizindikiro chozizwitsa. Komabe sadzachiona chizindikirocho kupatula cha mneneri Yona chija. Monga Yona uja anali m'mimba mwa chinsomba chija masiku 3, usana ndi usiku, chomwechonso Mwana wa Munthu adzakhala mkati mwa nthaka masiku 3, usana ndi usiku. Pa tsiku la chiweruzo, anthu a ku Ninive adzauka pamodzi ndi anthu a m'badwo uno, nadzawatsutsa. Paja iwowo adatembenuka mtima atamva malaliko a Yona. Ndipo pano pali oposa Yona amene. Pa tsiku la chiweruzo, mfumukazi yakumwera ija idzauka pamodzi ndi anthu a m'badwo uno, nidzawatsutsa. Paja iwo adachita kuchokera ku mathero a dziko lapansi kudzamva zolankhula za nzeru za mfumu Solomoni. Ndipo pano pali oposa Solomoni amene. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Tangoganizani chonchi. Kholo lina lili ndi mwana mmodzi yekha. Koma khololi linali ndi chikondi ndi chuma chosefukira. Khololi lalengeza kuti mwana aliyense wamasiye amene angafike pa geti la nyumba ya kholo lija, mwanayo nkuonetsa chikhulupiriro, akhoza kulowa, ndipo khololi lidzamusunga ndi kumukonda ndi kumusamala ngati mwana wake ndithu. Khololi ndi Mulungu Atate. Mwana wa nyumbamo ndi Mulungu Mwana Yesu Khristu. Ife ndife ana amasiye ogogoda pa geti. Malemba oyera alero akutiuza za aphunzitsi ena amalamulo ndi Afarisi. Iwowanso ali ngati ana apageti, ana amasiye, akufunsa mwana wa nyumbamo Yesu Khristu. Akufuna chizindikiro chozizwitsa asanalowe nyumbamo. Yesu akuwakumbutsa za chizindikiro chimene iwowo amachidziwa. Amachidziwa kale chizindikiro cha Yona. Yesu amawapatsa mwayi anthu aja kuti aonetse chikhulupiriro mwa Iye ndi mwa Mulungu Atate, kuti kutsogoloko akadzazindikira nkhani yake yowuka m'manda, adzalumikize ndi nkhani ya Yona, ndipo akatero adzakhoza kukhala nacho chikhulupiriro cholowera nyumbamo, nkukhala ana oleredwa a Mulungu. Ndipo Yesu akuwafotokozera motere. Yesu amafuna kuti aphunzitsi amalamulo ndi Afarisi aja azindikire kuti nkhani ya Yona inali ngati chithunzithunzi. Chithunzithunzi cha zimene Yesu adzachite patsogolo kwa nthawi imeneyo. Iwo amadziwa kuti Yona anali moyo polowa m'mimba mwa nsomba. Izo amadziwa.
amadziwanso kuti adakhala masiku atatu usana ndi usiku, nkutulukanso wamoyo. Kutsogoloko adzaona kuti Yesu mwana wa Mulungu atafa nalowa m'manda masiku atatu usana ndi usiku, nayenso adzatuluka wamoyo. Yona anamezedwa ndi nsomba chifukwa cha kusamvera, amathawa Mulungu mpaka Mulungu kutumiza chinsomba chachikulu kumumeza kuti apite ku Ninive kukalalikira. Koma Yesu anamezedwa ndi nthaka kulowa m'manda chifukwa cha kumvera. Yesu anamvera Mulungu Atate pamene anaperekedwa ku imfa kuti atipulumutse ife tonse ku machimo athu, kuti tonse tikhale ndi mwayi okhala ana a Mulungu. Tiunike pang'ono za masiku atatu amenewa. Masiku atatu amene thupi la Yesu linali m'manda sikunali kutayika ayi, koma ili linali dongosolo lodabwitsa la Mulungu. Pa nthawiyo Yesu anagonjetsa uchimo ndi imfa. Yona analavulidwa ndi chinsomba patatha masiku atatu. Yesu anatuluka m'manda pa tsiku lachitatu, ali moyo ndi wamphamvu, atagonjetsa chilichonse. Apa tikuona kuti nambala yachitatu m'mawu oyera ndi chizindikiro chotanthauza kukwaniritsidwa kwa zolinga za Mulungu. Pamene pali cholinga cha Mulungu, lachitatu tsiku limafika ndithu. Nkhani ya Yona inachitika kudera kumene anthu amayenda pa mabwato mitunda italiitali. Koma kuti timvetsetse bwinobwino, inakachitika kuno ku Malawi. Tinakati bwanji imumeze ndi nsato. Kuda abale, itakumeza nsato, nkukhala masiku atatu uli m'mimba mwa nsato. Nsatoyo nkuyenda mtunda wautali, ungakhale moyo? Ayi ndithu. Koma kwa Mulungu, Atate wathu, ndi zotheka, ndipo zinatheka ndi Yona. Ichi chinali chizindikiro chozizwitsa. Ngati Mulungu adatuma chinsomba kumeza Yona masiku atatu ali m'mimba osagayika ngati chakudya, kumupititsa dera lina la Ninive kukalalika, koma chonsecho kuperekeza munthu osamva, kenako nkuyilamula nsomba kuti imulavule, nkutuluka ali moyo ndithu. Chingamulake nchani Mulungu ameneyo? Kupambana apo, iye Yesu mwana wa Mulungu kuuka kwa akufa patapita masiku atatu m'manda. Tangoganizirani mmene mungakhalire m'manda kudutsa masiku atatu, kenako nkutulukamo wamoyo. Mphamvu ya Mulungu imeneyo. Pakuti Mulungu adakwaniritsa zimenezi, kodi pali vuto limene Mulungu sangakwaniritse? Ayi ndithu. Palibe vuto lalikulu kwambiri limene lingamulake Mulungu Atate wathu. Kaya usiku utatalika bwanji m'mimba mwa mavuto, tsiku lachitatu,
tsiku lokwaniritsa cholinga cha Mulungu limafikabe ndithu. Abale, ife ndife ana amasiye, tili pa geti. Yesu Khristu mwana wa Mulungu akutilankhula. Tikusiyana ndi aphunzitsi amalamulo, afarisi aja, pakuti ife ndife amwayi, chifukwa Yesu akutilankhula atauka kale kwa akufa. Kodi nafenso tikufuna chizindikiro chozizwitsa kuti timkhulupirire? Kodi tizungulire kuyang'anayang'ana zizindikiro zozizwitsa kuti tikhale nacho chikhulupiriro mwa Iyeyo? Ayi ndithu. Tiyeni tikhale ndi chikhulupiriro mu moyo, imfa ndi kuuka kwa Yesu Khristu, mwana wa Mulungu. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.